Nongma nupa ama ishorgi manakta chattuna punsi haibasigi mamal kayamuk lei haina hanglami. Wafum adu taabada ishorna nupa aduda nung ama piraduna asumna hairami. Chatlo nahakna masigi nung asi yonduna masigi mamal asi khangdokuro adubu aina piriba nung asidi nahakna kanagumba amatada yonthokiba yade. Asumna nupa aduna nung adu puduna ahanbada komla yonba amagi manakta laktuna asumna hanglammi. Kainum tangjageba aina purakliba nungsibu mamal kya oigadage. Komla yonba nupa aduna arangba nung adubu munna yenglaga asumna hairaklammi. Nangise komla 23 puro aduga nung ase aingonda piramo. Komla yonba nupa adugi wahaido taabada nupa aduna ngakpigani asumna hairamlaga chatkre. Mathangda mahakna mana masing yonfamda chattuna nung asigi mamal kya oigani haina hanglammi. Mana masing yonba nupa aduna arangba nung adubu uraga nupa sigi alu khawse puro aduga nung ado aingonda piramo asumna hairakki. Madu taabada nupa adu hantamuksu ngakpigani ai nung ase yonjararoi hairamlaga chatki. Ahum suboina mahakna sana lupa yonfam dukan amada laktuna asumna hanglammi. Masigi nung asibu mamal kya oigadage. Sana lupa yonba nupa aduna lens amagi makhada thamduna nung adubu munna yenglaga asumna haira ai nangonda lupa lak yankai pirage nung sigi mamal loina. Sana lupa yonba nupa adugi wahaido taabada nupa adu mathum marang haurammi. Madu ubada sana yonba nupa aduna fare ase ko ani se puro aduga nungdo aingonda piramo asumna makha taraklami. Adubu nupa aduna mangonda sinarakiba wafam pumba sana yonba nupa aduda hairamduna mahakna purakliba nung adubu amuk puduna chatkirami. Asumna nupa aduna lakpada mamal tangba nung yonfam dukan ama urami. Mahakna maduda sangduna mahakna purakliba nung adugi mamal hangjarami. Mamal tangba nung yonba nupa aduna achauba tampha adugu uraga phi arangba ama tharaga nungdubu thamduna akoibaduda chattuna yenglammi. Amuk sukunthaduna nungdugi matonduda makhutna soktuna yenglammi. Aduga asumna hairakki. Masigi mamal naidraba nungsi kaidagi purakliba. Masidi aina prithvi si yolabasu aigi punsi sina kaidong nungda masigi nungsi laibadu oithoklaro. Wahaising adu taabada nupa adu samamnaba amadi tawfam khangdaba amaga loinana dukandudagi thoraktuna ishorgi manakta amuk laklammi. Aduga thokribasing adugi wari pumnamak ishorda loina liduna sumna hanglammi. Hey Ishor, hojikti sanbiduna punsi haibasi mamal kayano haibado nacha aingonda haibiro. Momon mina puraba maithong amaga loinana nupa aduda ishorna asumna hairammi. Hey nupa, madugi pakhum madudi nahakna komla yonba mana masing yonba sana lupa yonba amadi mamal tangba nung yonba mi singdudagi fanglabani. Makoina punsi amagi mamalgi maramda nangonda sandokna taglaklabani. Nangsu mamal tangba nung asigum oiba yai. Mamal naidrab fawba. Adubu miyoising asina makoigi khangba haiba amadi makoina fangliba paw adugi chang aduda makha ponduna nahakki mamal lepkani. Makoina nangbu kayamuk thajaba nahakki pukningi ihuldugi marumda lairiba makoigi wakal
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯤꯒꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯃꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯉꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯧ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ